بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай ислогӀа йолу мажлис ю «كن صحابيا» олуш болу белхех. ДӀадахана долу къамелашкахь вай хьехийра пайхамар асхьабийн некъа билгалонех уггара а коьртера йолуш йолу билгало. Ӏилма хьехийра вай, Ӏилман дозалла а, пайхамар асхьабаш Ӏилман беш хилла болу лерам а, Ӏелим неха цара беш хилла болу лерам а хьехийра вай. Тахана АллахӀ пурбанца пайхамар асхьабаш, ридвануллахӀи Ӏалайхим, шаьш Ӏилма Ӏамош, Ӏилма шаьш гулдеш ларйина хилла йолу бакъонаш хьехор ю вай. Дуккха а нах Ӏилма Ӏамадеш, Ӏилма гулдеш къахьега тарло, амма пайхамар асхьабашкахь санна беркат долуш долу Ӏилмане ца кхача тарло уьш. Иштта беркате долуш долу Ӏилма гул ца луш долу дахар дӀадала а тарло церан. ХӀунда аьлча пайхамар асхьабаш шаьш Ӏилма гулдечу хенахь ларйина йолу бакъонаш цара лар ца яр бахьана долуш. Пайхамар асхьабаш, ридвануллахӀи Ӏалайхим, шаьш Ӏилма Ӏамочу хенахь ларйина йолу бакъонех уггара а хьалхарниг ю и Ӏилма схьаоьцуш болу хьоста церан цхьаъ хилар. Пайхамар асхьабаша Ӏилма схьаоьцуш йолу меттиг цхьаъ хилла церан. Къуръан, суннат хилла церан Ӏилма схьаоьцуш йолу меттиг. Цундела цӀена а долуш, билгал а долуш, тешаме нийса а долуш долу Ӏилма гулдина цара. Дуьненан Ӏилманах тера дац дин Ӏилма. Дуьненан Ӏилма масийттаза и зийначул тӀаьхьа бен нийса хилар билгал долуш дац. Амма дин Ӏилма иза Къуръан, суннат ду. Къуръан АллахӀ къамел ду, харц хила йиш йолуш дац иза, цхьа а гӀалат дац цу къамелехь. Иштта суннат пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, къамел ду. Нагахь боккъалла и къамел пайхамар дина хилар сецна далахьа, цхьа а гӀалат хила йиш йолуш дац цу къамелехь, цхьа а сакхат хила йиш йолуш дац цу къамелехь. Нагахь бусулба нах Къуръанна а, суннатна а тӀе товжехьа, цӀаллиг цӀа галбовла йиш йолуш бац уьш. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما». Шуна юккъехь ши хӀума дитина ас, цу шина хӀуманех тасаделла мел ду, шу цӀаллиг цӀа гал а девр дац. «كتاب الله وسنتي», АллахӀ китаб е, сан суннат е. Иза хьалхара йолу бакъо ю пайхамар асхьабаша шаьш Ӏилма Ӏамочу хенахь, Ӏилма гулдечу хенахь ларйина йолу. Дин Ӏилмангахь санна, дуьненан Ӏилмангахь ларъян езаш бакъо ю иза. Дуьненан Ӏилмангахь и бакъо муха ларъяр ю аьлча, дуьненан Ӏилманех цхьа а Ӏилма юкъадаккха йиш яц бусулба нехан, нагахь санна Къуръанний, суннатний и Ӏилма дуьхьал далахь. Цхьа а теори ойла ян йиш яц церан, нагахь санна и теори Къуръанний, суннатний дуьхьал ялахь. Иштта муьлхха а дуьненан Ӏилманех цхьа Ӏилма Къуръанца а, суннатца а догӀуш дацахьа, цу новкъа баха йиш йолуш бац бусулба нах. Къуръанний, суннатний дуьхьал догӀуш долу Ӏилма цхьа а мах болуш Ӏилма дац иза. Бусулба стага Ӏамо мегар долуш, лело мегар долуш Ӏилма а дац иза. Цхьайолчу хенахь пайхамар асхьабаш цу кхетам тӀера дӀатевжича, пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, юханехь цу кхетам тӀе юхабалош хилла уьш. Цхьана дийнахь пайхамарна Ӏумар гина Таврат доьшуш. ТӀаккха пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа оьгӀазвахана, аьлла цо Ӏумаре: «أمتهوكون فيها يا ابن الخطاب؟ ХӀай Хаттаб кӀант, ас деана долу динехь шек волуш, хьайри волуш доьшуш ду ахь иза? Я ас деанарг кӀезиг хеташ, кхин а Ӏилмангахь сов вала лууш доьшуш ду ахь иза? والذي نفسي بيده لقد جئتكم بها بيضاء نقية لا تسألوهم عن شيء فيخبروكم بحق فتكذبوا به أو بباطل فتحدثوا به». Сайн дегӀ шен керахь долчуьнца дуй ма бу ас, билггал цӀена, къегина дин дохьуш ма веана со шуна. Оцу ахӀлул китабе цхьа а хӀума ма хетта. Цара шуьга бакъдерг дийца тарло, тӀаккха цара дийцина долу бакъдерг аша харцдан тарло. Я цара шуьга харцдерг дийца тарло, тӀаккха цара дийцина долу харцдерг дийца даржо тарло аша. «والذي نفسي بيده», сайн дегӀ шен керахь долчуьнца дуй ма бу ас, «لو أن موسى عليه السلام كان حيا ما وسعه إلا أن يتبعني». Нагахь Муса дийна валахьарий, Ӏалайхиссалам, суна тӀаьхьа ца верзача вер ма вацара иза. Иштта пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашна довзуьйтуш хилла Къуръан, суннат массо а хӀуманал а хьалхадаккха дезаш хилар. Бусулбачу нехан Ӏилман коьрта хьоста Къуръан, суннат хилар. ХӀокху уммат Ӏелим стаг волу Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас, радияллахӀу Ӏанху, пайхамар и дешнаш чӀогӀа дика дагахь латтийна цо. Цундела аьлла цо: «كيف تسألون أهل الكتاب عن شيء وكتابكم الذي أنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم أحدث». Китаб охӀлане аш хӀумма а хетта муха хоьтту, АллахӀа элчане доьссина долу шу китаб цул а къона а долуш? Церан жайнел а тӀаьхьа доьссина ма ду шуьгахь долу жайна. Церан жайнел а къона ма ду шуьгахь долу жайна. «وقد حدثكم أن أهل الكتاب بدلوا كتاب الله وغيروه وكتبوه بأيديهم وقالوا هو من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا». АллахӀа элчане доьссина долу жайно шуьга дийца а ма дийцина, китаб охӀлано шайн жайна хийцина аьлла, галдаьккхина аьлла, шайн куьйгашца цӀийний цара иза яздина аьлла. Цул тӀаьхьа аьлла цара: «ХӀара тхан жайна АллахӀера ду, цунах кӀезиг мах эцархьама». «ألا ينهاكم ما جاءكم من العلم عن مسألتهم؟» Шуьга деана долу Ӏилмано, шуьга кхаьчна долу Ӏилмано цаьрга хӀума хаттарах юха ца доху шу? «لا والله ما رأينا رجلا منهم يسألكم عن الذي أنزل عليكم». ВаллахӀи, царех цхьа а къонах ма ца гина тхуна, шуьга доьссина долу шу жайнех лаьцна хӀумма а хоьттуш. Шуьгахь долуш долу Ӏилма, бакъ долуш долу, цӀена долуш долу, билгал долуш долу Ӏилма доллушехьа, китаб охӀлано шуьга хӀумма а хоьттуш дац, боху Ибн Ӏаббас. Ткъа аш муха хоьтту цаьрга? Цаьргарниг хийцина хилча, галдаьккхина хилча, аш муха хоьтту цаьрга, боху цо. ШолгӀа йолу бакъо Ӏамош долу Ӏилма пайден Ӏилма хилар. Муьлхха а Ӏамош долу Ӏилма пайде хила дезаш ду. ШариӀатехь дика лоруш долу Ӏилма гуттара а пайде хиларца билгалдоккхуш ду. Абу ХӀурайрата дийцина, радияллаху Ӏанху, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла аьлла: «إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث». Адам велча, цуьнан йолу Ӏамал дӀахедаш ю, кхаа хӀумангара йоцург. «صدقة جارية», лелаш долу сагӀангара йоцург, «أو علم ينتفع به», я шегара пайда оьцуш долу Ӏилмангара йоцург, «أو ولد صالح يدعو له», я шена доӀа деш волу дика кӀантера йоцург. И кхо хӀума дисалца кхин мел йолуш йолу Ӏамал дӀахедаш ю адамийн. Амма цу кхаа хӀумангара ял хуьлуш ю цунна веллачул тӀаьхьа а. Цундела нийса дац адамо шен йоллу хан, шен доллу гӀора пайда боцуш долу Ӏилма Ӏамадеш яккхар. Дин пайда хилла а, я дуьненан пайда хилла а, цхьа пайда хила безаш бу Ӏилмангара. Шех бала пайда боцуш долу Ӏилман юкъадогӀуш ду пайхамарийн дийцаршкахь долу, шена тӀе цхьа а Ӏамал ца йогӀуш долу цхьа кегий хӀуманаш. Масала, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀордкема мел деха хилла, лаьтта тӀе хи даьллачул тӀаьхьа Нухь заман чохь и хи мел лаьттина, я оцу хӀордкеман уггара а хьалха тӀеяьлла йолу акхаро муьлхарг ю. Къабила ХӀабил вийначу хенахь и дӀа ца вуллуш, мел хан яьккхина цо, бутт баьккхина, де даьккхина я шо даьккхина, и санна долу хӀуманаш Ӏамош лелар, оцу хӀуманашна тӀаьхьаваьлла лелар, иза пайда боцуш долу Ӏилма ду иза. Стага эрна шен хан яйар ду иза. Иштта ду дуьненан Ӏилма а шегахь пайда боцуш долу, цхьадолуш долу философи Ӏилманаш санна, я цхьа а пайда боцуш долу дийцарш Ӏамадар, дешар, и дийцарш яздеш, наха шайн хан яйар, иза мегар доцуш долу хӀума ду иза. Цундела муьлхха а Ӏилма, дин Ӏилма и далахь а, дуьненан Ӏилма и далахь а, пайда бохьуш хила дезаш ду иза. Уммат кхиорехь, адам кхиорехь, нахана пайден хила дезаш ду иза. Цул сов шегахь пайда боцуш долу Ӏилма АллахӀе хьо цунех ахь ларвар деха дезаш долу зе ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-деххара: «اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع». Я АллахӀ, со хьоьца ларло пайда боцуш долу Ӏилманах, пайда ца беш долу Ӏилманах, олий, доӀа деш хилла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза шозлагӀа йолу бакъо ю пайхамар асхьабаша шаьш Ӏилма Ӏамочу хенахь, Ӏилма гулдечу хенахь ларйина йолу. КхозлагӀа йолу бакъо, айхьа Ӏамийна долу Ӏилма даржор. И Ӏилма Ӏама а дина хьайгахь дита дезаш вац хьо. Нахана юккъехь и даржо дезаш ву хьо, кхечунна и Ӏилма хьеха дезаш ву хьо. МуӀаз ибн Джабал, радияллаху Ӏанху, ма-аллара: «وتعليمه لمن لا يعلمه صدقة». И Ӏилма ца хуучунна хьехар сагӀа ду. Нагахь наха шайна хууш долу Ӏилма шайгахь дуьтуш хилча, дин Ӏилма и далахь а, дуьненан Ӏилма и далахь а, нахана дӀа а ца хьоьхуш, хӀорамма а шегахь шена хууш дерг дитча, нехан дахар хӀаллакьхир дара, нехан дахар галдер дара. Цундела Ӏилма Ӏама а дина, дӀахьоьхуш волчух бен Ӏелим стаг олуш дац. И Ӏилма Ӏама а дина, шена дуьтуш верг Ӏелим лоруш вац. Ӏелим стаг гуттара а Ӏилма Ӏамош, дӀахьоьхуш хила везаш ву. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «خيركم من تعلم القرآن وعلمه». Шух уггара а гӀолехь верг Къуръан Ӏама а дина, дӀахьоьхуш верг ву. Цундела Ӏилма Ӏамо деза, Ӏаморе терра дӀахьеха а деза. Джабир ибн Ӏабдиллах аьлла, радияллаху Ӏанху: «إذا لعن آخر هذه الأمة أولها، فمن كان عنده علم فليظهره». ХӀокху уммат тӀаьхьарчара кху уммат хьалхарчарна неӀалт аьлча, шегахь долчо Ӏилма гучудоккхийла. Кху умматан тӀаьхьа баьхкинчара хьалха дӀабаханчарна неӀалт аьлча, асхьабашна неӀалт ала уьш буьйлабелча, асхьабашна ле уьш буьйлабелча, я асхьабашна тӀаьхьа баьхкинчарна уьш ле буьйлабелча, дин хийца уьш буьйлабелча, исламан тарих хийца уьш буьйлабелча, шегахь долчо Ӏилма гучудоккхийла, аьлла цо. И неӀалт олуш болчара цу наха дуьйцург харц дуй шена хууш верг, цара дуьйцург харц хилар билгалдоккхуш долу Ӏилма шегахь дерг а дӀасецна Ӏан йиш йолуш вац хьуна. Кху уммат юьххьехь хилла болу къонахий беза къонахий буй, сийлахь къонахий буй хаа а хууш, наха царна неӀалт ала доладелча, шегахь долуш долу Ӏилма хьулдина, и дӀа ца олуш Ӏаш волчо беш берг хаза нехан санна чӀогӀа кхераме болх бу. Цул тӀаьхьа боху Джабир ибн Ӏабдиллах: «فإن كاتم ذلك العلم ككاتم ما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم». Цу хан чохь и нах асхьабашна, царна тӀаьхьа баьхкинчарна луьйш болуш, Ӏилма хьулдина Ӏаш верг, Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доссийнарг хьулдинарг санна ву шуна. ХӀунда аьлча Мухьаммаде доьснарг вайна схьакхачийнарш муьлш бу? Пайхамар асхьабаш бу-кх, ридвануллахи Ӏалайхим. Цул тӀаьхьа табиӀинаш бу, цул тӀаьхьа табиӀи табиӀинаш бу, цул тӀаьхьа царна тӀаьхьа баьхкина болу имамаш бу, цул тӀаьхьа царна тӀаьхьа баьхкина болу Ӏелим нах бу. Иштта хӀара дин девзаш болу нахехула схьакхаьчна ду вайна хӀара дин. Ткъа дин девзаш болу нахана нах лелойтуш, вист ца хуьлуш, хьайгахь долуш долу Ӏилма хьулдина хьо Ӏахь, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доьснарг хьулдинарг санна ву хьо. ХӀунда аьлча цу нахана нах лийча, наха уьш сийсазбича, наха уьш ямарт бича, нехан бӀаьргаш чохь церан цӀе вахьйоьжча, наха цара деана долу дин къобалдер дац. Вайна бусулба дин цаьргахула схьакхаьчна ду. Вайна дин схьакхаьчна долу зӀе хадо гӀерташ бу уьш. Цундела и санна йолуш йолу меттехь хьайна хууш дерг билгал ца доккхуш, цара дуьйцуш дерг харц хилар билгал ца доккхуш хьо Ӏахь, Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доьснарг хьулдинарг санна хир ву хьо. Бусулба дин къайладаьхнарг ву хьо. Цундела шена хууш долу Ӏилма шегахь ца латтадеш нахана дӀакхачадар, ца хуучунна и Ӏилма довзийтар, галваьлларг цу Ӏилманца нисвар Ӏилман бакъонех цхьа бакъо ю. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «بلغوا عني ولو آية». Соьгара дӀакхачаде, цхьа аят бен и дацахь а, цхьа аят а соьгара дӀакхачаде, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ЙоьалгӀа йолу бакъо, Ӏилма а доцуш фатва ца далар. Тахана вай заман чохь хаза нехан санна чӀогӀа даьржина лазар ду иза, боккха бала бу иза, Ӏилма а доцуша адамо къамел дар, Ӏилма а доцуша хаттаршна жоьпаш далар. Дин белхашкахь мегар дац адаман Ӏилма а доцуш къамел дан, я дуьненан белхашкахь а мегар дац цунна. Динехь шена ца хууш дерг шега хаьттича, шена ца хуушехь жоп дала мегар дац цо. Иштта лоьрийн Ӏилмангахь а, я докъур хьокъехь а, я базар хьокъехь а, я цхьамма шега некъ хаьттича, мича ваха веза ша аьлла, шена хетарна тӀе а доьгӀна, шена моттарна тӀе а доьгӀна, некъ хьеха а мегар дац цо нахана. Суна ца хаьа бохуш долу дешнашка марздала деза вай, и дешнаш Ӏамо деза вай. Сакхат дац хьуна ахь суна ца хаьа алар, амма сакхат ду Ӏилма а доцуш ахь жоп далар. Пайхамар асхьабаш, ридвануллахи Ӏалайхим, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и некъ Ӏамийна шайна. Суна ца хаьа олуш долу дешнаш Ӏамийна цара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, адамех уггара а дика хууш верг ву иза, уггара а кхетам болуш, хьекъал долуш, уггара а говзаниг ву иза. Амма суна ца хаьа ала эхь хеташ ца хилла цунна, ийзалуш ца хилла иза, шена ца хууш дерг суна ца хаьа ала. Джубайр ибн МутӀим дийцина, радияллаху Ӏанху, цхьана дийнахь пайхамар волчу цхьа къонах веара боху. Пайхамарига хаьттира цо: «يا رسول الله، أي البلدان شر؟» ХӀай Аллахьан элча, махкех уггара а вониг муьлхарг бу? Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا أدري», суна-м ца хаьа. Цул тӀаьхьа Жибрил деара, Ӏалайхиссалам, пайхамар волче. Пайхамар хаьттира цуьнга: «يا جبريل، أي البلدان شر؟» ХӀай Жибрил, махкех уггара а вон мохк муьлхарг бу? Жибрил элира: «لا أدري», суна-м ца хаьа. «حتى أسأل ربي عز وجل», сайн Деле ас хатталц ца хаьа-кх суна цу хаттарна жоп. Цул тӀаьхьа Жибрил дӀадахара. ТӀаккха цхьа хан яьллачул тӀаьхьа Жибрила юхадеара, Ӏалайхиссалам. Элира цо: «يا محمد, хӀай Мухьаммад, إنك سألتني أي البلدان شر», ахь соьга хаьттинера, махкех уггара а вон мохк муьлхарг бу аьлла. «فقلت لا أدري», тӀаккха ас элира хьоьга, суна ца хаьа аьлла. «وإني سألت ربي عز وجل», аса сайн Деле хаьттинера и хаттар: «أي البلدان شر؟» Махкех уггара а вон мохк муьлхарг бу аьлла. «فقال», тӀаккха сан Дала элира: «أسواقها», мехкех уггара а вон меттигаш цу мехкийн базарш ю-кх. ХӀунда аьлча базарша нах АллахӀ хьахорех юхатуху, харц дерг, харц дуйнаш даар базаршкахь сов хуьлу, бусалбачу нахана юккъехь дов, гамо базаршкахь сов йолу, даьхнех Ӏехавалар базаршкахь хуьлу, зударий, тегарий эбалар базаршкахь хуьлу. Цундела АллахӀа махкех уггара а вон меттигаш базарш ю аьлла. ХӀокху хьадисо гойтуш ду вайна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, адамех уггара а дика хууш верг ша воллушехьа, Ӏилма а доцуша, шена ца хуург ала кхерра иза. Шена ца хуург ца хаьа ала эхь а ца хетта цунна. Джабир дийцина, радияллаху Ӏанху, цхьана дийнахь новкъа арадевллера тхо боху. ТӀаккха новкъахьа тхоьх цхьанна коьртах тӀулг кхеттина, корта батӀийнера. ТӀаккха буьйсанна дӀавижча, лийчар тӀедоьжнера цунна. Ша самаваьлча, шен накъосташка хаьттира цо: «Тема дан суна бакъо гой шуна?» — аьлла. «Хин тӀекхача хьан аьтто а болуш, хьуна тема дан бакъо ца го тхуна», — аьлла цара. ТӀаккха и къонах лийчира боху. И лийчар бахьана долуш велира иза. ТӀаккха пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тхо тӀекхаьчча, цигахь хилла долу и хӀума пайхамарига дийцира оха. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа оьгӀазвахара. Пайхамар асхьабашна чӀогӀа хала деза дош элира цо: «قتلوه، قتلهم الله». Вийна цара иза, АллахӀа бойуьйла уьш, элира пайхамар. «ألا سألوا إذ لم يعلموا», хатта хӀунда ца хоттара цара шайна хууш ца хилча? «فإنما شفاء العي السؤال», боккъалла а ца хаар дарба хаттар ма ду, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта шайна хаа а ца хууш жоп далар бахьана долуша пайхамара стаг вийна аьлла бехке бина уьш. Иза чӀогӀа кхераме хӀума ду иза. ВаллахӀи, стагана гӀолехь ма ду, шена ца хууш дерг ца хаьа ала нахех эхь хетна, АллахӀан тӀехь харцо юьйтучул а, АллахӀех шен эхь хетар совдаьккхина, шена ца хууш дерг ца хаьа суна аьлла бакъдерг дийцар. Иза чӀогӀа тидам бан безаш, чӀогӀа лардала дезаш болх бу иза. ПхиълагӀа йолу бакъо пайхамар асхьабаша, ридвануллахӀи Ӏалайхим, шаьш Ӏилма Ӏамочу хенахь ларйина йолу. Ӏамал яр. Айхьа Ӏамийначуьнца Ӏамал яр. ХӀунда аьлча хӀун пайда бу ахь Ӏамадар, нагахь санна айхьа Ӏамийначуьнца Ӏамал еш хьо вацахь? Ахь дукха жайнаш дешар, дукха зедаларшкара ахь пайда эцар, дукха Ӏилман мажлисашкахула хьо чекхвалар хӀун пайда бу ахь гулдинчуьнца, ахь Ӏамийначуьнца, хьайн хилла долу зедаларшций хьо Ӏамал еш вацахь? Цул сов хӀун мах бу шеца Ӏамал ца еш долу Ӏилман? Ӏали ибн Аби ТӀалиб аьлла, радияллаху Ӏанху: «يا حملة العلم، اعملوا به», хӀай Ӏилма долуш болу нах, цу Ӏилманца Ӏамал елаш, «فإنما العالم من عمل بما علم», боккъалла а Ӏелим стаг шена хууш долу Ӏилманца Ӏамал йинарг ву шуна, «ووافق علمه عمله», шен Ӏилма шен Ӏамалца, шен белхашца догӀуш хилларг ву шуна. «وسيكون أقوام يحملون العلم لا يجاوز تراقيهم». Цхьа нах хир ма бу, Ӏилма а долуш, и Ӏилма шайн къамкъаргел а кхин лакха а ца долуш. «يخالف عملهم علمهم». Церан Ӏамалле Ӏилмие цхьаьна догӀуш хир дац шуна. «وتخالف سريرتهم علانيتهم». Церан къайле церан гученца йогӀуш хир яц шуна. «يجلسون حلقا فيباهي بعضهم بعضا». гонаш дина охьахуьйшур бу уьш. Царех цхьаболчара вукхарна хьалха дозаллаш а деш, и Ӏилма, цу Ӏилманца Ӏамал ян Ӏамийна хир дац цара. Амма шаьш Ӏелим нах бу алийтархьама Ӏамийна хир ду цара. Шена гондахьа охьаховшуш болу нах совбахархьама, шена тӀаьхьахӀиттуш болу нах совбахархьама Ӏамийна хир ду цара и Ӏилма. Цул тӀаьхьа боху Ӏали ибн Аби ТӀалиб: «حتى إن الرجل ليغضب على جليسه أن يجلس إلى غيره ويدعه». Иштта болуш болу цу нахех цхьа къонах оьгӀаз а гӀор ву, шен гонехь хиъна Ӏаш волу стаг ша Ӏадда а витина, кхечуьнгара Ӏилма схьаэца вахча, оьгӀаз гӀор ву иза, реза хир вац иза. Шен Ӏилманца дозалла деш волу Ӏелим стаг ву иза. Ша Ӏилма Ӏамочу хенахь Делан дуьхьа ца Ӏамийна волу Ӏелим стаг ву Ӏалис кхузахь вуьйцуш верг. Вай хьеха ма-дарра, АллахӀа уггар хьалха жоьжахати чу кхуссур волу кхаанех цхьаъ ву, Делан дуьхьа а доцуш, рияан Ӏилма Ӏамийна волу къонах. Цул тӀаьхьа боху Ӏали ибн Аби ТӀалиб, радияллаху Ӏанху: «أولئك لا تصعد أعمالهم في مجالسهم تلك إلى الله عز وجل». Шайн Ӏилманашций дозаллаш деш болу, шайх цхьаъ важа волчу дӀавахча оьгӀаз уьхуш болу и нах, церан Ӏамалш цу шайн мажлисашкара АллахӀ волчу хьала а гӀор ма яц, хӀунда аьлча церан Ӏамал йоьхна ю, ихлас цаьргахь ца хилар бахьана долуш. Цундела стага шена хууш долу Ӏилманца Ӏамал ян еза. Иза а чӀогӀа коьртера болх бу иза, шена тӀе тидам бахийта безаш болх бу иза. ТӀаккха тӀаьххьара хӀара къамел дӀадерзош, МуӀаз ибн Джабал, радияллаху Ӏанху, дешнаш хьахор ду вай. МуӀаз ибн Джабал боху: «تعلموا العلم، فإن تعلمه لله تعالى خشية». Ӏилма Ӏамаделаш, баккъалла а и Ӏилма Ӏамадар сийлахь волчу АллахӀех кхерар ду шуна. «وطلبه عبادة», и Ӏилма лахар Ӏибадат ду шуна. «ومدارسته تسبيح», и Ӏилма вовшашна юккъехь хьехар тасбихь ду шуна. «والبحث عنه جهاد», и Ӏилма лахар джихӀад ду шуна. «وتعليمه لمن لا يعلم صدقة», и Ӏилма ца хуучунна хьехар, довзийтар сагӀа ду шуна. «وبذله لأهله قربة», шен доьзална и Ӏилма далар, шен доьзална и Ӏилма хьехар АллахӀан герга вахар ду шуна. «وهو الأنيس في الوحدة», ша висинчун къамелча ву шуна и Ӏилма. «والصاحب في الخلوة», халватехь волчун накъост ву шуна иза. Ша цхьаъ волуш, шеца кхин цхьа а воцуш волчунна накъост ву шуна и Ӏилма. МуӀаз ибн Джабал, радияллаху Ӏанху, иштта хьожуш хилла Ӏилманга, Ӏилманна иштта мах хадош хилла цо. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.